Sut y gwnaethom yn 2012-13? Mae Gwasanaeth Tân ac Achub De Cymru'n amddiffyn un o'r ardaloedd fwyaf o fewn y Deyrnas Unedig, wedi gynhwyso o ardaloedd gwledig, arfordirol a threfol. Rydym yn cyflogi 1,859 o staff ac mae gennym 100% o orsafoedd tân yn byddin o 65 peiriant tân yn ogystal â cherbydau arbenigol. Roedd yn cyllideb yn 70.5 miliwn o bunnoedd, cost o 91.6 ceiniog y pen bob wythnos, sydd yn ein tîm ni'n cynrychioli gwerth da am arian. Dros 9,000 ar hugain o alwadau bris yn arwain at dros 1,015 o ddigwyddiadau. Roedd dros 6,000 o dannau, dros 4,000 ohonynt wedi cynna'n fwriadol. Mae lefel uchel y tannau bwriadol yn parhau i fod yn ffocws i ni. Mynychwyd bron i 1,010 o argyfyngau eraill gennym. Roedd dros 11% o'r rhain yn wrthdrawiadau traffig ar y ffyrdd, oedd yn gofyn am ryddhau 279 o bobl. Fe gwblhawyd bron i 1,020 o archwiliadau diogelwch rhag tân yn y cartref a dargedwyd at aelodau mwyaf bregus yn cymunedau. Cyflawnwyd gostyngiadau mewn tannau a gynhwywyd yn fwriadol a chyfanswm nifer y tannau mewn anheddau. Cynhaliwyd ymgysylltiadau wyneb yn wyneb a bron i 120 o filoedd o bobl, drwy bron i 2,000 o ddigwyddiadau diogelwch cymunedol ag addysgiadol. Ein hamcanion gwella ar gyfer 2014 i 15 yw lleihau tannau gwair ac i gasglu a gwella'n holl weithgareddau ymgysylltiol i adnabod anghenion yn cymunedau busnesau lleol i sernio darpariaeth yn gwasanaethau i'r dyfodol. Croesawwn eich sylwadau ar yr amcanion gwella hyn neu ar unrhyw gynigion am feisydd eraill o welliant. Mae ein gwefan yn cynnwys gwybodaeth fwy manwl www.decymru-tan.gov.uk